Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 44. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercüme werger Profesör Doktor Abdülaziz Xatîb. Hadîsa 562. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال. عبد الله كرة عمر هاتا نقل كرن دبيجي كو إمام عمر يعني بحث بابا خاطر إمام عمر قال عام رماده سالا رماده. سالا رماده چیه؟ وقت ولی انسان کرده تنگی حتی روی و بی وکه خوالیه روی و ولی معتل و قلبی. الرماده معنى رماده معنى قومه معنى خوالیه. روی انسان بی وی خوالیه ولی سپیچلوک بی و معده و معتش و چویی. و كانت سنة شديدة سالك شديد بي يعني دجوار بي و سال محرومیت بي ملمة گلک انسانا و سال ضرر دید و سال خلای بي. بعد ما اجتهد عمر في إمداد الأعراب بالإبل والقمح والزيت. يعني وكانت سنة شديدة ملمة بعدما اجتهد عمر في إمداد الأعراب بالإبل والقمح والزيت. وصل عمر أهل كوريا بدويا كر. بدويا يعني أهل چوله، أهل دشته، کوچل عربا. بجا او پتر کلبین تانگی معلم تجارت نبی و حیوان و حیوانات واجب کلبین تانگی بجا مابین برچی کلبین تانگی و سال امام عمر آریکاریا اعرابا یا بدویا کرد، بدویان عرب کرد و دوا و دخل و دان و زیت، دهن زیت. يعني اف آریکاریا کرد من الأرياف كلها حتى بلحت الأرياف كلها مما جهدها ذلك. من الأرياف، أرياف ريف يعني معنى أهل دشته، کوچلن دشت عربا. هریکاریا و حمیا کرد حتی بلحت الأرياف حتى كلها مما جهدها، حتى أو دشت أو چول و أهل و درا همش و طنجه و خلاه و برچبینه خلاص بین. لبله گله بین طنجه. فقام عمر يدعو، عمر ربي سخوا هولي دعا كر فقال اللهم اجعل رزقهم على رؤوس الجبال. يا ربي ترزق وا بدي سرسره چیا، دل سرسره چیا دو رزق وارکی. یعنی چو معنوی چیه؟ یعنی بلا زیده زیده و رحمت به بول بول رحمت، یعنی باران به رحمت به دقانه اوش تنگه خلاص ببن. چون که وقت باران نه دشتا دشتا بره انسان اتکتان تنگی افدان نبی حیوان دمران و دخل گیا و دخل و دان ناما انسان کتا تنگی. گفت یا رب امام عمر هول دعا کرد اللهم اجعل رزقهم على رؤوس الجبال. یا ربی رزق و رزق و برجینی سرسره چیا. فاستجاب الله له وللمسلمين. خود دعاوی و دعای مسلمان اند قبیل کرد. فقال حين نزل به الغيث. و جا وقت باران هاد امام عمر هولی گفت، امام عمر هولی دعا کرد. پیش دعا و قبیل بی باران سر انسان دهاد و بی برکت بی وسیله برکت و رحمت هولی دعا کرد عمر الحمد لله فوالله لو أن الله لم يفرجنا ما تركت أهل بيت من المسلمين لهم سعة إلا أدخلت معهم أعدادهم من الفقراء. گو والله اگر خدا دریکش مرا و نکر بیا فرهی ندا بیا ما مالک تنه یه زنگین مسلمانان نهشتا هنک و فقیر از جمع جه نکم. چه مالک مالدار مالک خدان امکان یا مسلمان هبیا که نفس و چه قاز بین من اوقا فقیر بدان اینا رخوا. إلا أدخلت معهم أعدادهم من الفقراء فلم يكن اثنان يهلكان من الطعام على ما يقيم واحدا. Çimku rizqê yekê didû bixwin pê namirin. Yanî malê riz em bijî xorno yekê tîra didwa dike. Yanî xorno mopî nemire, xorno nemir. Ha, yanî ji ber wê xwestê ka çend nüfûsê ew malên maldar, malên zengîn hebîna û min yek mal tinniş wana hişta hink nefsên mala wa feqîr el cem wa li nik wa cih neke. Min hemî min cih bikiran da qena yanî rizqê xwe, xwarina xwe bi wa re parva bikiran. Misilmanî hûl ye xweşk û birayên delal. Belê, çimku dije rizqê yekê, xwarina yekê tîra didwa heye her du bê namirin, bê wê xwarinê yê heyata xwe berdewam bikin, heyata xwe jiyana xwe bidomînin. Hedîsa 563 An Selemete bnil Ekwa'i radiyallahu anhu qal Ji Selemê kure Ekwa hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje Qala Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme Pêxemberê Xwedê hûlî got Dehayakum la yusbih ahadukum ba'de thelâthetin ve fî beytihi minhu şey'un Eyda qurbanê bî, sahabiya qurban şercî kiribîn, Pêxemberê Xwedê got Bila roja sisa ser goştê qurbana hewa re nebûrînin. Yanî la yusbihu ahadukum ba'de thelâthetin bila yek ji hewa neke sibeh roja sisa ve fî beytihi minhu şey'un. Piçe tinê goşt, goştê qurbanê li mala wî de heye. Heçî xwar xwar, heçî nexwar û nedayî jin û zarokê xwe bila bilav bike. Yanî piştî sê roja goştê qurbanê nehêlin mala xwe de. Wê salê we çêbî. Felemma kana al-amul muqbil wextê vêca sala piştî wê hat qalu ya Resulallah nef'alu kema fe'alna al-am al-madiye vêca sahabiya pêxember ji pêxemberê Xwedê pirsîn gotin ya Resulê Xwedê me par çawa çêkir bî em îsal jî welî çêkî yanî em goşt nehêlî li mala xwe de yanî em hema roja piştî roja sisa em hemiyê bilav bikî Got, Pêxemberê xwe qale got, Kulû weddexirû fe inne zâlikel âme kânû fî cehdin fe eredtu en tu'înû. Gotin, Nexêr, bixwin jî ji xwe re hûn korî hilnî jî. Çimku ew sala par sala tengê bî. Însan feqîr û fuqera li tengê de bîn, fe eredtu en tu'înû. Min xwest, min va, hûn ahlîkariya wa bikî. Hûn goşt nehêlîn mala xwe de, hûn bidî wa. Zemanê me de jî mesela hin însan hey feqîr fuqera dûra wa zehf bin, lazim e goşt nêxin buzdolabiya de, nêxin yanî hilneynin e. Din feqîr û feqera te. Eger ew feqîrê welê zêde tune bine, korin bixwin jî û korin bilav jî bikin. Babu tecarubî. Ev beşa hel derheqê çi de ye? Derheqê tecrûba de ye. Ka tecrûbe çi ye? Tecrûba, tecrûbe çawa dibe ahlîkariya eqlê însanî. Yanî eqlê însanî. Mesela însan xwedan eqil e, hin mesela ehlê gunda hene heqîqeten aqil in, hin ji wan hene lê belê em bijî nexwendine û negerane. Mane li gundê xwe de nexwendine ê aqilê wan înkişaf nekiriye. Lê belê yek de mesela hem Xwedê aqil dayê û îstîdat û zeka dayê, qabiliyet û zeka dayê hem jî dixwîne û digerî û tişta tecrûbe dike aqilê wî bêhtir înkişaf dike, bêhtir geş dibe, bêhtir pêşiya wî ranahî dike. Bêje ku tecrûbe çiqo muhîm e. Hedîsa 564 An Urwete bni Zubeyri radiyallahu anhuma qal, ji Ulwe Urwe kurê Zubeyr hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Kuntu calîsen inde Muawiyete, ez li nek nik Muawiye rûniştî bîm. Muawiye kî bî? Walî waliyê Şame bî ewil, piştî hingê bî reîsê dewleta misilmana, bî reîsê dewleta Emewiya. El nik Muawiye rûniştî bîm, feheddese nefsehu thumme intebehe. Welî bi xwe re ştexilî bi xwe, ji xwe bi xwe re ştexilî, ji xwe bi xwe re yanî minminand, ştexilî, ji xwe bi xwe re ştexilî, piştî hingê ser hişê xwe ve hat, feqale. Yanî hewqa aqilê wî mijûl bî. Îşê misilmanan, îşê dewleta îslamê, yanî gora vê rîwayetê ji xwe re milmilan tişt wekî welî ji xwe bi xwe re ştexilî, piştî hingê ser heşê xwe ve hat feqale got, La hilme illa tecrubetun yu'iduha thalathan. Hilm yanî aqilî tecrube ye, aqilî tecrube ye, aqilî tecrube ye. Mirovê Tey meseleyeke me kirmancî heye dibêje şêx ne batin e lê şixul ser hatine. Yanî hin însan mû bije o ev batin e ev çi û tişta zane. Hal ew e ew ne batin e ew tiştê batinî nizane lê belê hingî şixul ser hatine hingî tişt tecrûbe kirine mû bije qey batin e mû bije çiro çawa zanî. Belê. Yanî mesela birîn nexweşî insana dike hekîm. Dîsa meseleyek welê ya kirmanciya me heye bije birîn û nexweşî insana dike hekîm. Hin nexweşê welê hene devamlî çin xestexane û tên û toxtora re mijûl in filan yan jî mesela çin mehkeme û tên îşê wa nav mehkema re zêde ye mû bije ev an jî kete hefsa de xwedê neke mû bije eceba ev Hakim e, evê hiqûq fakultesî xwendiye. Evê fakulta hiqûqê xwendiye. Ev qo va tişta zane. An jî tib fakultesî xwendiye. Ev qo tişta zane. Na, nexwendiye lê belê hingî ser hatine. Hingî nav ra ye, te tişt tecrûbe kirine, ceribandine, mû jî qey mutexesisê, pisporê wê mijarê ye, wê sahayê ye. Belê, hedîsa 565. An Ebî Seîdin radiyallahu anhu qale, La helîme îlla zû esretin ve la hekîme îlla zû tecribetin. Eş Ebû Seîd hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Helîm ew e ku gelê cara şemitkî, gelê cara xapayî, xelkê ew xapandî, şemitî, xeta kirî, ew dibe helîm. Wela hekîme îlla zû tecrîbetên, hekîm jî yanî însanê zana û însanê bîlge enciq ew ê ku tişt tecrûbe kirî ew in. Helîm enciq ew kesê ku gelê şemitî ye. Gelê xeta kirine li heyata xwe de vêca her ders jî derêxise, ders jî derêxise heta bîyî helîm, heta bîyî aqilmend. Hekîm jî ew dîsa ew kesê xwedan hîkmet û xwedan aqil ew e ew ê ku xwedan tecrûbe ye. Tişt gelê tecrûbe ceribandîn. Hedîsa 565. Dîsa an Ebî Seîdin an Nebî sallallahu aleyhi ve sellem mislehu vêje ev hedîs me got diş Ebû Seîd bi xwe rîwayet kir vêje ev ne Ebû wî bi xwe gotiye ji pêxember jî neqil kiriye. Yanî hem mewqûf hem merfû. Mewqûf ala sehabî. Car heye hedîs heç wekî sehabî gotî lê belê heqîqetê de ew jî pêxember seh kiriye. Vêca rîwayetek welî dijî heye ku ji pêxemberê Xwedê seh kiriye Ebû Seîd. Babu men et'ame exen lehu fillah. Ev bêşa hel derheqê wê de ye ku ko ji bo Xwedê mû xwarinê bide birayê xwe yê misilman, mû ziyafetê bide birayê xwe yê misilman, mû bi zikê wî tîr bike ko xîra wê çawa ne. Men et'ame exen lehu fillah. Ji bo Xwedê, ji bo riza Xwedê xwarinê bide birayê xwe yê misilman. Hedîsa 566. An Elî radiyallahu anhu qal. Ji Îmam Elî hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje لأن أجمع نفرا من إخواني على صاع أو صاعين من طعام أحب إلي من أن أخرج إلى سوقكم فأعتق رقبة لأن أجمع نفرا من إخواني Ez çend zelamêş dostên xwe, ji dost û birayê xwe bikînim hevûdi, bicevînim, ela sa'in ew sa'eynî, ser çend kulm xwarin, sen em jî çend firax xwarin û bicevînim, yanî wa dawet bikim, xwarinê bidim wa, ehebbu îleyye min en exruce îla suqikum fe'atiqa reqebeten. Ez ev ji min ev mehbûbtirê min e. Ez bêhtir heş vê dikim ku ez biçim sûkê û evdikê azad bikim. Berê evd hebîn, kûle hebîn, ez biçim yek ji we bikirim û azad bikim. Wê ji vê bêhtir ez heş wê dikim ku ez çend insana dawet bikim ser çend kulmik, çend kulmik xwarin, çend. Firaxek xwarin em ez xwarinê bidim insana. Ev ji azadkirina kûla jî û li min xweştir tê. Ez gelek hez ji vê dikim. Îmam Elî we dibêje. Ji kê girtiye? Ji pêxemberê Xwedê girtiye. Yanî ev hemî exlaqên pêxember in. Min xwarinê bide birayê xwe yê misilman. Yanî mixabin gelê cara însanê dîndar mesela ev însanê xwenda dibêjin kund in na yanî mesela kund in nexêr yanî ne elimî ne dayînê her elimî ne standinê halbûkî hal ew e exlaqê pêxemberê Xwedê ne ew e exlaqê pêxemberê Xwedê çawa ne bide bide yanî bide însana alîkariya însana bike xwarinê bide însana ne ku her çevê li xwarina xelkê be ka kengê yekê hediye kerekê ji min re an yekê min dawetê xwarinê bike ziyafetê bike ev ne exlaqê îslamê ye exlaqê îslamê tam tersê wê ye tam dijê wê ye Îmam Elî ji me re mînakê sibehî ye. Hedîsa 567 عن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال عبد الرحمن كره عوف خاطر نقل كرن خدا جي راضي بيت بيجا پیغمبر خدا هولي قال شهدت مع عمومة حلف المطيبين فما أحب أن أنكثه وأن لي حمر النعم. ما سر بێشێ نەخواند کۆ ئەف حەدیث عۆیدە چ بێشە چییە؟ باب حلف الجاهلیە ئەو مقاولێ سوزێن دەورێ جاهلیە دا هاتین داین گەلۆ دەورێ ئیسلامێ دۆژێ ئەو گەچەرلینە ئەو دەوام دکێ یان نا دەوام دکێ یعنی ئەو sözleşme ئەو معاهده مقاوله لێ بەلێ ڕێ قەنجێ دا. مثلا نبیژە ئەمێ کی یعنی کی همبەری مەبێ چ ظالم و چ مەزلوم ئەمێ خوا همبەری وی بکی یەک سوز سەر ڤێشتەغالیە ئەv نەتشت باشە. لێ بەلێ ئەم بیژە هەن ئینسان دەرنەکێ چێکن مثلا زمان مدا درنەک چێت بنە ئەهلێ فلان گوندێ ئەهلێ فلان باجارێ دەرنەکێ چێکن بێژە ئەمێ ئۆریکۆری هەفکی کۆ کی بکەوە تەنگی ئەمێ ئۆریکۆری بکی کی نەحەقی لێ بێکردن ئەمێ دەستە وی ڕا بگری ئەف تشتی گەلێک گەلێک باشە. دورة جاهلیت دور دورش بریا اسلام دوج اف هبی مثلا حلف الفضول هبی مکه پیغمبر خود نماینده ای که وی بی یعنی پیغمبر خودش اویی یه وی در نکه بی حلف الفضول یعنی سرچه ها بی چکرن اهل عقلمند اهل خدان فضیلت ین مکه خدا بین هفود گوبین باجار مدان نحقی نبه نحقی بکرن امه دجی وی همبری وی بسکنی و امه دست مظلومی را بگیری. بجا اف بابو حلف الجاهلية أو سوزو مقاولة معاهدين دور جاهلية كل دور إسلام دجي گچلینه یا نا یعنی تأثیر او هیا یا نا. عبدالرحمن کور عوف هاتا روایت کردن نقل کردن خود جی راضی بید بیجه پیغمبر خود هولیگا شهیدت مع عمومتی حلف المطیبین از دیگل مامن خوا او دا یعنی مشی یا حلف المطیبین کرد. مطیبین چینه؟ مطیبین معناه اوه هن مسک هن درمان به خوش اخستن فراخه كده و اهل مکه هن اهل مکه مثلا مؤمن پیغمبر خدا جی نو رابین بجا دست خوا کرد نوه مسکه دا حاجی دست خوا کرد نوه مسکه دا یعنی دست خوا کرد نوه مسکه دا سوزدان ام ببی مانع الظلمون حقیه. جور گفتن مطیبین. طیب معنا تشتا به خوشه. مطیبین او یکو دست خوا اخس نو مسکه دا و بوه اوه سوز دوین هفوده و اتفاق خوا بکن یک دجی همبری نحقیه دا. اجی نوف مومن نوف شریک مومن خوابیم و مجاره دا و حلفه دا و سوزدشمه دا. فما أحب أن أنكثه وأن لي حمر النعام. دافين صور ببن قسمات ما خل دافين صور بدن ما دافين صور قالك دافين بقيمات من خل دافين صور بدن ما من نوع أشوي معاهدة مقاولة محرم بن يعني أو بتتشنو جوهرن أو قول شباب بدا بقيمتها أو معاهدة مقاولة. û li hemberî zilmê, hemberî neheqiyê hatî tesîskirin. Min navê yanî ew ew ê bi ti tiştê naguherim. Babul îxa ev bêşa hel derheqê biratiyê de ye. Îxa mû bibe mû hin bibe birayê hev, birayê hevê axretî. Bûje dest û birayê te dest û birayê min ê axretî li dinyayê de jî ez ê ohlîkoya te bikim, tu jî ohlîkoya min bike. Rêya Xwedê de. An Enes radiyallahu anhu hedîsa 568 ji Enes hatiye neqilkirin qale Axa Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme beyne İbni Mes'udin ve Zubeyr Pêxemberê Xwedê İbni Mes'ud û Zubeyr kirin birayê hev. Gotin hûn birayê hevê axretî û li dinyayê de jî hûn divê hûn de ohlîkariya hevû dibikî. Pêxemberê Xwedê her tiştê spehî dikiran. Belê. Hedîsa 569 An Enes radiyal an Enes ibn Malik radiyallahu anhuma ji Enesê kurê Malik hate neqilkirin Xwedê jî razî be qale halefe Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme beyne Qureyş vel Ensar fî dariyelleti bil Medîne Pêxemberê Xwedê li xaniyê min de li mala min de li Medînê biratî êxist neqeba Ensar û Muhacira de. Ensar ew misilmanê ehlê Medînê. Muhacir ew ê ku ji Mekkehê ji ber zilmê revîn hatîn Medînê. Ha, Pêxemberê Xwedê li mala min de ev muaxat çêkir. Yanî ev biratî yanî Mek ehl yek ji ehlê Mekkehê yek ji ehlê Medînê yek ji ehlê Mekkehê yek ji ehlê Medînê kirin dost û birayê hevûde û kirin şirîkê hevûdin li rêya qenciyê de li mala min de ev Pêxemberê Xwedê ev mala me de çêkir. Li Medînê. Babu la hilfe fil Îslam. Ev bêşa hel derheqê wê de ye ku hilf hilf muahede muqawele dewrê Îslamê de nîne. Yanî heye yan nîne. Heye yan nîne. Me got heye. Tê me cewaba vê da li rêya qenciyê de. Mesela em bijî ehlê filan gundê, ehlê filan qezayê tên mesela Stenbol ji xwe re dernekê çêdikin. Ji xwe re organîzasyonkê çêdikine mesela derkê kirî dikine û çin wê de tên mesela dawetê xwe tevda dikin, cenazeyê xwe vê re hiltînin filan û yek bikeve tengî destê wî re digirin, yek îşe wî îşe wî Mesela xirav bikeve dîsa alîkariyê dikine ev İslamê de jî heye. Berê berê jî hebî dewrê ji beriya İslamê de jî hebîn nihû jî hene û lazim e hebin. Hedîsa 507 An Amr ibn Şuayb an abihi an ceddihi qala jalasa an-nabiy sallallahu aleyhi ve sellem am el-fethi Pêxemberê Xwedê roja fetha Mekkehê rabî ela dercil Ke'betî ser sîlanûka ser merdîwana Ke'beyê sîlanûka Ke'be yanî Beytullahê hebî çû ser sîlanûkê ser merdîwana derhîncên Ke'beyê fehemîdallahe we esne aleyhî hemdê Xwedê kir û senayê Xwedê kir yanî got elhemdulillah yanî hemd û senayê Xwedê kir ثم قال piştî hûlî got men kana lehu hilfun fil cahiliyeti fil cahiliyeti lem yezidhu'l islamu illa şiddeten kesê ku sözleşmekek ya wî hebe muahede û muqaweleyek ya wî hebe ji beriya îslamê lê belê rêya heqiyê de rêya qenciyê de îslam inciq wê dişidîne inciq wê teqwiye dike wê sis nake wê ji hûlê ranake wela hicrete ba'del fethî piştî fethê hicret nîne. Piştî Mekke îro hat fetehkirin êdî hicret nîne. Ehlê Mekkehê karin mînin Mekkehê û ehlên cîwarên Mekkehê karin mînin cîwarê Mekkehê û ne her kes ne mecbûr e bê Medînê. Berê hicret ferz bî. Çimku misilman zeîf bîn, misilman belengaz bîn, bilave bîn, Xwedê diva wa bikîne hevûde, bikik civakek mutesanet, mutemasik yanî û desthevgir. Ha, piştî Mekke hat fethkirin Pêxemberê Xwedê got, piştî fethê, fetha Mekkehê êdî hicret nemaye. Lê belê ew ehd û muqawele û sözleşmeyê ji beriya Îslamê nihû jî geçerlî ne. Nihû jî yanî Îslam wa ne ku ji holê rake, wa teqwiye dike, hî pêhtir dişidîne wa. Çi qo tişta qenc be. Çi qo tişta muwafiqê eqlê be, muwafiqê wîjdanê be, muwafiqê dînê heq be, Îslam. Li nik we ye, îslam we teqwiye dike. Çi bila hezkê kofra ke bi ferq nake. Babu men istemtara fi ewelil matar. Ev behsa he ev bêşa he derheqê wê de ye ku wextê barana ewil ya salane, barana ewil ya salê hatiye, baran bariye, mû xwe bide ber baranê. Yanî mû cilê xwe yê zêde, cilê xwe yê ne ku haşa mû xwe bihêle tazî na. Cilê xwe yê zîde ji xwe ser xwe bêxe û deqena baran li wicûda ma bê, baran li bedena ma bê. Vêca mesel Erebistanê, deşta Ereba ev hî bi qîmettir bî. Pêxemberê Xwedê hûlî çêkiriye. Men istemtara fî ewwelil metar. Ew barana ewilî tê mû xwe bide ber wê baranê. Belê. Hedîsa 571 An Enes radiyallahu anhu qal, Esabena ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme metarun. Rojekê el nik pêxemberê Xwedê bîm, ez û hin sehabiyên de, baranê lî kir, baran me hat. Fehesere nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme thewbehu anhu. Pêxemberê Xwedê cilê xwe ji ser xwe hin êxistin û milê xwe kurt kirin û yanî wicûda xwe heta jî xwe kifş kir. Heta asabehul mataru deqena baran lê bê. Deqena baran li wicûda wî bikeve. Yanî wicûda wî şil bibe ava baranê. Qulna lîme fealte? Me got ya Resûlê Xwedê çira ev hû çi dikî? Qale li'ennehu hedîthu ahdin bi rabbihî. Çimku ev nûka ji xezîna rehmeta Rebbil Alemîn derketiye. Reb ev rehma Rebbil Alemîn a nû e. Nû ji xezîna rehmeta Xwedê derketiye, nûka ji destê qudreta Xwedê derketiye û ji ber wê qasê min divê ez pî mubarek bibim, ez wicûda min pî saxlem bibe, pî bereketê bibînim. Belê. Babu innel gheneme bereketun. Ev bêşa hel derheqê wê de ye ku Paz bereket e. Xenem mana paz e. Paz, pazê mêşin, bizin, yanî mêhik, bizin bereket e. Innel xeneme bereketun. Mêhik û bizin bereket e. Yanî ev hedîs bîle, ev hedîs tinê jî yanî çawa heyata me ya aborî çawa yanî sererast dike. Mesela vî zemanê goşt e. Giran e. Çira giran e? Çimku xel êdî heywana xweyî nakin. Koçel neman, koçelat neman, gund neman, zûzan neman û gundiyên ehlên gundên me tembel bîne. Êdî mixabin em tembel bî, em nahewînê heywana, em heywana xwedî nakî. Hal ev e Pêxemberê Xwedê bêje heywan bereket e. Yanî heywana paza Mêhêk bizin bereket e, bereketa malan e, bereketa civatan e, bereketa gundan e. Hedîsa 572 An Humeyd ibn Malik ibn Huseym ennehu qale kuntu calisan ma'a Ebi Hureyrete radiyallahu anhu. Ji Humeydê kurê Malikê kurê Huseym hatiye neqilkirin dibêje, Ez rojkê nik Ebû bi Ebû Hureyre rûniştî bîm, Xwedê jê razî be, bi erdihî bil eqîq. Eqîq navê metlehke ye, erdikê Ebû Hureyre hebî, çiftikêkê Ebû Hureyre hebî, eqîqê el bo wî erdê wî li nav dehko wî de li nik Ebû Bekir ji Ebû Hureyre rûniştibî. Featahu qewmun min ehlil medîneti ala dewabbin fenezelû. Hin ji ehlê Medînê ser devên xwe, ser heywanên xwe siwar û hatin bîn mêhvanê Ebû Hureyre. Hatin cem wî rûniştin. Qale Humeyd, feqale Ebû Hureyre, Ebû Hureyre got me, Îzheb îla ummî we qul leha, here nik diya me, here diya wî jî nizîk wî rûdinişta, here bêje bêje dayika me, Înne bneki yuqri'ukes yuqri'uki selam, kurê te silam li te dike, we yeqûlu et'imîna şey'en, bila hin xwarin, hin nan ji me re rêke. Qale, Fewada'at thelathete aqrasin min şe'irin we şey'en min zeytin we milhin fî safhatin fî sahfetin. Got, Diya Ebû Hureyre çend nan, nanên nanên fir ko yê yê tanûrê ko çi diştin, sê nan û lê belê nanê ce, nanê genim nebî, nanê ce, sê nan û hin Dohnê zeytê, hin dohnê zeytê û hin xwê donîn sînîkê do û don dest min, donî ser milê min got de bibe. Fewada'at fewada'atha fewada'atha ala ra'sî donî ser serê min qale belê. Fehameltuha îleyhim. Min bir şiwa ra. Min bir Ebû Hureyre û mêhvanê wî ra. Felemma weda'tuhu beyne eydîhim kebbera Ebû Hureyre. Min wextê min danî nav ber wa, Ebû Hureyre tekbîr anî. Allahu Ekber, Elhamdulillah. Ve qale Elhamdulillahillezî eşbe'ana minel xubzî ba'de en lem yekun ta'amuna illel eswedan. Hemd ji wî Xwedayê re bi ku nan kiriye nesîbê me. Piştî Demik welî ku xwarina me av û xurme bî. Ji xeynî av û xurmê me tine, niho me nan heye em nîn dibînî, nîn dixwî, nanî dixwî. Et-temru wel-ma yanî mana di tiştên reş çi tişt e? Av û xurme. Felem yusibil qewmu minet-teami şey'en lê belê wo jî nexwar. Wê ji wê xwarinê nexwar. Felemma ensaref wextê çan qale yebne exî ehsin îla ğenemîke Wemseh er-regame anha we atib merahileha we salli fî nahiyetiha Ebû Hureyre hûrî ji min re got, Got kurkê me, ehsin îla ğenemîke, qedrê pazê xwe bigire, qedrê mêhik û biznên xwe bigire, wemseh er-regame anha, kepê wa, difnê wa paqij bike. Malî me difin û kepên heywan û xaseten yê mêhka carna dixetime el gundama me ez zanim îşê pazê û heywano dixetimin vêjo bi wê nexweş dikevin. Yanî êdî niko nefesa xwe bidin bistînin heywan bi wê nexweş dikevin kepê wa paqij bike we etib merahîleha cihê cihê wa yanî bilniya wa û Kovlê wa xweş bike, cihê wa xweş bike, wesal paqij bike, paqij bigire, wesalî fî nahiyetî hil dûra wa jî tu karî mêj bikî, ser zibilê wa jî tu tiştê dênî ser, tu karî nimêj bikî. Fe înneha mîn dewabîl cenne, çimku ew ji heywanên cinnetê ne. Ev yanî heywanên cinnetê ne. Rebbil Alemîn cinnetê de yê heçî bivê heywanê wî yê hebin. Wellezî nefsî biyedîhî le yûşiku en ye'tî alen-nâsi zemanun tekûnu thelletu minel ğenemî ehebbe îleyhî îlâ sahibîhâ mîn darê Merwan. Ez sond dixwim wî Xwedayê ku nefsa min li destê wî de, canê min li destê wî de, zemanêk welî yê ser insana de bê, zemanêk nîzîk, Çend heywanek, çend pezek yê qîmetdartir bi nik insanaş xaniyê Merwan. Merwan kî bî? Waliyê Medînê bî. Qesr, qesra Merwan jî yê bi qîmettir bi çend heywanek. Em jî enê qesa kerîkek pez. Heta dersek de bimînin xêr û xweşiyê de.